Masana abwino amene mukutitsatira pano pa kanema wa Zodiac komanso amene mukutimvera pa wireless ya Zodiac ndikulandireni ndithu kuno ku Central Information Office mu mzinda wa Lilongwe kumene ndithu kuli msonkhano wa olemba nkhani umene ndithu nduna yona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu komanso akuluakulu ena aboma aitanitsa ndithu kuti athe kuti fotokozera zina ndi zina. Nkhani yaikulu ndiyokhudza Maliro amene ndithu agwa mdziko lino amene akukhudza ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Ndithu pakhala pakuchitika zambiri ndithu kuperekeza Maliro madera osiyanasiyana amene ndithu kumakachitikanso mwambo oyika m'manda matupi a anthu amene amwalira pa ngozi ya ndege imene ndithu yachitika lolemba. Dzina langa ndine Kasimu Aubi ndipo ndingokupemphani kuti mukhale pamenepo kuti mutsatire zimene ndithu zikhale zikuchitika kuno ku Central Office of Information mu mzinda umene wa Lilongwe. Pa msonkhano wa olemba nkhani umene uyu yambepo usachedwa apa nduna zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu akhale limodzi ndi komanda wa Malawi Defense Force General Valentino Phiri komanso pakhale akuluakulu ena ngati mlembe wamkulu wa chipani cha MCP Eisenhower Mkaka komanso pakhale mlembe wamkulu wa chipani cha UTM amene wandi Patricia Kaliati. Tamvetsedwanso kuti Speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Gotani Hara akhalenso ndithu ali pa msonkhano wa olemba nkhani umenewu. Ndithu timve kuti chenicheni chomwe atiyitanira ndi chani koma nkhani yake ikukhudza ngozi yayikulu imene yagwa mdziko lino pamene dziko lino lataya atsogoleri athu ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena ngati ena ogwira ntchito ku oyendetsa ndege amene anali mu ndege imeneyi komanso achitetezo malemu Saulos Chilima nawonso ndithu anali mu ndege imeneyi ndi anthu ena amene amagwira ntchito zaboma makamaka kutumikira ku office imene ngati ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndi akuluakuluwa akhale akubwera posachedwa apa taonapo ndithu kuti galimoto za General Valentino Phiri zilipo mpano komanso taona galimoto la nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu nayonso ndithu ilipo mpano kusonyeza ndithu kuti posachedwa akuluakulu amenewa akhale akubwera kuti athe kuti lankhula makamaka pa zimene atiyitanira kuti agawane ndi mtundu wa Malawi. Ndingokamba kuti kuchokera tsiku lomwe zatsimikizika kuti anthu amenewa atisiya pali zambiri zimene zachitika. Maliro amachoka ku chigawo cha kumpoto makamaka ku Chikangawa kumene ngozi imene inachitika ndipo anabwera nawo mu mzinda wa Lilongwe kumene anawasunga ku nyumba zosiyanasiyana zachisoni. Ndipo kuchoka pamenepo Maliro ena adakayikidwa Dzulo ku Mangochi matupi ena na wasunga ndithu ena akulowa m'manda masana wa lero ena akhale akulowa m'manda mawa lino ndipo thupi la malemu Saulos Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino likuyembekezeka kulowa m'manda lolemba kumudzi kwawo kunsipe kunchewu. Ndiye ndithu ndi nkhani imene pakadali pano tinganene kuti ndi imene yamanga nthenje chisoni chimene chakuta dziko lino. Ndi kukhulupirira kuti akuluakulu amenewa akabwera chachikulu mwina akhale akungopitiriza kuti patsa mwina zina ndi zina zokhudza ndondomeko ya mene mwambo wa Maliro amenewa ukhale ukuyendera. Pakhala pakuchitika ndithu zambiri komanso akuluakulu aboma akhala akubwera pa wireless pakanema kuti fotokozera kuti izi ziyende motere izi ziyende motere. Ndipo ndithu ndikuoneka kuti ndi nyengo yotanganidwa ndithu makamaka kumbali ya aliyense mdziko lino makamaka akuboma atolankhani komanso ogwira ntchito zosiyanasiyana kuonesetsa kuti mwambo umenewu ukuyenda motani. Ndiye ife kwathu ndikungokulimbikitsani kuti yayi khalani pamenepo mudzionera Zodiac kumvera Zodiac komanso kutitsatira
pa tsamba lathu la Zodiac Facebook page mene ndithu tikhale tikupatsirani ndithu tsatane wa mmene ndondomeko kapena dongosolo limene akuluakulu akhazikitsa loonetsetsa ndithu kuti atsogoleri athu amene atisiya kudzera pa ngozi imeneyi akuyikidwa m'manda mwa ulemu wawo oyenera. Ndiye ife tikhale ndithu tikupitiriza zimene taziyamba kale kukuziwitsani kuti izi zikuyenera kuyenda motere. Mwina mongokumbutsani pang'ono kummawaku kuyambiraso tsiku limene ngozi imene yachitika anthu akukhala kusiwa makamaka ku nyumba ya malemu Dr. Saulos Chilima muno mu mzinda wa Lilongwe, ndipo anthu akupitirirabe kukhala kumeneko maso anthuso ena ali makomo osiyanasiyana kwa achibale akuluakulu amene atisiya kudzera pa ngozi imeneyi. Kumeneku kwakhala kukuchitika mapemphero komanso kumeneku kwakhala kukuchitika zosiyanasiyana makamaka zongokumbukira moyo wa abale athu amene atisiya kudzera pa ngozi imeneyi. Ngozi imeneyi paja idachitika lolemba, ndipo izi zidatsatira kusowa kwa ndege imene adakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 3. Ndege imeneyi inasowa mu Chikangawa kumene kundi kumzimba, ndipo patadutsa maola akatswiri ofufuza atachita kufufuza kwawo adapeza ndithu kuti ndege imeneyi idagwa, ndipo idagwa mu nkhalango imeneyi ya Chikangawa. Zitachitika zimenezi othandiza pa ngozi kuchoka ku Maliro Defense Force, ku Red Cross, polisi komanso nthambi zosiyanasiyana kuphatikizaponso anthu ozungulira dera limene la Chikangawa anasonkhana ndithu pamodzi kugwira ntchito limodzi kuonetsetsa kuti matupi a anthu amenewa watenge ndi kubwera nawo kuno ku Lilongwe kumene boma lakonzano mwambo kuti ziyende motere. Ndiye kuchoka kumeneku pamene maliro amenewa adawatenga onse 4 kubwera nawo mu mzinda wa Lilongwe, pakhala pakumachitikano dongosolo kutengera ndi mmeneso aboma komanso akubanja alumikizirana kuti mwambo umenewu uyende motani. Pali ena maliro adapita ku Mangochi ndipo adayikidwa m'manda Dzulo, ena apita ena ku Nchisi, ena ku Kasungu, ndipo maliro amenewa ayikidwanso m'manda. Tunena pano mwambo wina wole mkati kumeneko. Ndiye ndithu pali chiyembekezo choti dongosolo limene aboma akonza kuti thupi la malemu Dr. Saulos Chilima likhale ndithu likulowa m'manda lolemba lino kwawo kumsipe mboma la Nchewu. Ndiye ndithu kumeneku zambiri amba ya boma akhale akufotokoza. Panalinso zambiri zimene mwina zimakambidwa, koma asanapite kumeneku kumsipe kukhalenso ndithu mwambo wina umene aboma mukulengeza kwawo ananena kuti anthu azasonkhana ndithu ku Civil Stadium kumene ndithu anthu azapatsidwe mwayi oona nkhope, ndipo makamaka zimezi zikuyenera kuchitika la Mulungu lino ndithu kukhale mwambo oona nkhope kuti anthu kenako aperekeze thupi la malemu Dr. Saulos Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuwaperekeza kupita komwe akapumule ku Nchewu. Ndiye ndithu zambiri mbali ya boma ndithu akhala kufotokoza, akhala kubwera ndithu kupereka ma updates kuti muna izi ziyende motere, izi ziyende motere, ndipo ndi chiyembekezo chathu chimodzimodzinso ngati mene mukuyembekezera inu kuti pano akhale mwina akuti fotokozera kuti mwina dongosolo lina lipitirire motani. Ndiye ndithu kwatundu kupemphani ndithu kuti khalani pamenepo mutsatire kanema wa Zodiac, mutsatire wireless Zodiac, komanso mutsatire page yathu Facebook page, Zodiac Facebook page, pamene ndithu tikhale tikupatsani tsatane
wamene zinthu zikuyendera potengera ndi dongosolo limene ambali ya boma akonza. Ndiye inu chachikulu mukhale pamenepo kuti ife tipitirize kukupatsani zimene zikuchitika kuno makamaka ku Central Office of Information kumene ndithu akuluakulu aboma akhale ndithu ali pano. Ndili ndi mzanga Malumbo mkandawira ameneyo ndi mtolankhani wa ku wireless ya Miji FM. Waswera bwanji Malumbo? Tasabuna kakasi. Mwina wakhala ndithu ukutsatira ma press conference amene akuluakulu aboma akhala akuchititsa mwina pa nkhani yokhudza dongosolo limeneli. Pano atiyitananso kuti tizamve kuti mwina atiyitaniranji. Mwina pongo litenga tsiku la lero mmene layendera wayendaponso ma press conference angapo. Mwina ungalifotokoze kuti ndi tsiku loti likuyenda bwanji? Yeah, zona ndi zanga Kasim taona ndithu kuti lakhala tsiku lovuta kwambiri. Ndi nthawi yoti anthu ambiri akudziwa kuti muziko muno anthu tikudandaula momwe zakhalira pomakhala ma updates ochuluka kwambiri amene akuchokera ndithu kumbali ya boma, kumbali ya muna UTM, mawa lero tinaonapo ndithu press conference makamaka imene yamapangisa ndi UTM kumene kuja kunayankhula ndithu zinthu zambiri zimene anthu ambiri anazo chidwi kutaona kuti zikhale motani. Pakati nava ndithu kuchoka kwa aphungu ena kumene kuja momwe zinthu zikukhalira mdziko muno komanso ndi momwe zovuta zililimu komanso aboma kumayesesa ndithu kupereka ma updates pafupi kuti anthu azidziwa kuti mwina zikamachoka apa zikupita apa. Madzulo ano tinamva ndithu kuti poyamba na 3 o'clock pana kuti 4 o'clock tikati umva ndithu kwa ndona yofalitsa nkhani amene ndi Moses Kunkuyu akhala kuyankha ndithu ku mtundu wa Malawi makamaka nkhani yayikulu ndikusa ndi dongosolo. Makuziwa kuti wachiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anali mmodzi mwa anthu amene anamwalira ndithu pa ngozi imeneyi. Mwina Malumbo tili pomwepo pachitikadi ma press conference angapo tsiku la lero. Mwina chiyembekezo chachikulu chitakhala pati mwina pa msonkhano wa atolankhani umene ayitanitsa madzulo ano. Mwina chachikulu titakhala ngati atolankhani titakuyembekezera zinthu ngati ziti? Yeah, mwina chinthu chomwe tikuyembekeza kwambiri chofuna kuti atiuze tinamvapo kanthawi kena makamaka cha kwa akuluakulu a UTM makamaka kuti akufunisisa kuti azipasidwa mwayi waukulu makamaka pakayendetsedwe ka maliro amenewa. Komanso ananenapo kanthawi kena tinamvapo kuti akunena kuti akuonesesa kuti akufunisisa kwambiri kuti mwina nduna ziwiri zisakhale nawo ndithu gulu la amene ali mu komiti yomwe ikuyang'anira makamaka mwambo wonse kuti ukhale kuyenda. Ukuziwa kuti pali ndithu nduna zokwana 12 zomwe ndithu zikuyendesa ndithu mwambo umenewu. Ndiye pana tinamvapo ndithu kuti akufuna kuti nduna zina ziwiri amene ndakeni zikhale ng'oma komanso anzawo kuti asakhale nawo ndithu pa makamaka mndandanda wa makamaka ma cabinet ministers amene akuyendesa ndithu zinthu zimenezi. Chabwino Malumbo, mwina pamenepo zimene zodi zinachitika kumawako koma tikayang'ana bwinobwino list ya akuluakulu amene abwera pano ikuonetsa ndithu kuti mkulu wa Malawi Defense Force General Valentino alipo. Palinso speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Kotani Hara akuyenera kubwera. Komanso tamvetsedwa kuti Patricia Kaliati amene ndi mlembe wa mkulu wa chipani chimene cha UTM naonso akuyenera kubwera. Komanso mlembe wa mkulu wa chipani cha MCP amene ndi Eisenhower Mkaka naonso akuyenera kubwera. Tinene kuti mwina nkhani imene afuna kutifotokozera pano ithaso kukhala kuti ikukhudza nthambi zimenezi. Yeah, makamaka utatuone mlembe wa mkulu wa chipani amakhala ngati CEO. Yes. Tukamba za UTM komanso MCP alembe awiri onse akhale ali pano. Wakambapo za Eisenhower Mkaka komanso Patricia Kaliati amene wakhale nawo tili nawo pompano ndithu akhala kutiuza makamaka ndondomeko zimene zilipo. Kwa ine mwina chomwe ndikuyembekeza nchoti wafuna fotokoze ku mtundu wa Malawi kuna kuti pakhale bata bwinobwino pasakhale mwina kuyambana pasakhale ndithu mwina zolimbana zinazizonse pa nthawi imeneyi ngati mbali imodzi opereka ndithu ulemu wapadera kwa ndithu anzathu amene anachita ngozi amene for example wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino South Cross Chilima ndi chidwi cha anthu ndithu chipita umene komanso unakambapo za mkulu wa nkhondo ameneyo General Valentino Phiri wakhalanso mmodzi mwa anthu amene ndithu watenga ndithu mbali yayikulu kwambiri kuonesa kuti pafupi akupereka ndithu ma updates kwa mtundu wa Malawi komanso anthu wauza kuti chikuchitika ndi chani makamaka
pa nkhani zosiyanasiyana kuchoka tsiku loyambirira ngati umakumbukira tsiku loyambirira mtsogoleri ziko nasanalengeza kuti kwachitika zinthu zimene analengeza ndi pamodzi ndi mneneri wa boma amene wanda Moses Kunkuyu kuti azibwera every 2 hours kuti uza kuti ma-update kuti zikukhala motani ndi utha kuona kuti pali ndithu chidwi kapena kuti tiyanena kuti mwina political will ionetsa kuti anthu azimvetsetsa azidziwanso zinthu kuti zikukhala motani tawa ziliyonse kangodusa ananena chocho nthawi imeneyi zimenezi akupitirizabe pano lero tinali ndithu ku UTM masana tinali ku makamaka kuchani ku Sunset pano tukamba zoti aliso ndi update ina zomwe zikupereka ndithu chidwi choti akuluakulu amene asafuna kuti pakhale information gap anthu azidziwa ndithu kuti chuchitika ndi chani pakati pano zimotani kuziwa kuti anthu ambiri ndi chidwi kuti aziwe kuti zikhale motani isanafike olemba pamene ndithu wachili kwa mtsogoleri wa dziko lino akayikidwa m'manda. Chabwino Malumbo wakhala ndithu ukutsatira monga amene takambiraya pakuti aboma akhala akubwera kupereka information. Iweyo ngati mtolankhani ukuona kuti pali kufunikira kwanji kuti information flow izikhala ndithu kuti yabwino komanso ya msanga komanso ya nthawi yake pali kufunikira kotani kuti ngati makamakaso ngati atolankhani tidzipasidwa information pali kufunikira kwanji? Makamaka kwa ife ngati atolankhani ngati sakutipasa information yoyenerera ndikuti ifeso zimene tingalembe kapena zimene tingauze mtundu wa Malawi sizoyenera kuti anthu ena kuti amve zimenezo pa nthawi imeneyo. Mwachisazo ntakupasa chidwi choti anthu panopo pafupifupi aliyense akumayesa kuti akhale pa foni yake pa lam yake azione kuti chuchitika ndi chani kodi. Anthu akuyenda ndi mawayilesi maofesimu akumvesera makanema masiku zinthu zamakono akumaonera kanema paliponse amene ali ndi ife akakhala kuti pasa information yoyenera zimenezo matipasa kuthekera kwakulu kuti tizitha ndithu kupereka ma-updates oyenera masiku ano manena chiti live streaming masiku ano olivini nyumba ofalisa mawu yoti ilibe mwina akanema nyumba imene nje kumatha kukwanisa ndithu kupanga live streaming masiku ano nkhani zoti zamakono zinthu zonse zija zikumatheka fuka kuti mwina atipasa information yokwanira uthenga ofunikira umene timene tawuze mtundu wa Malawi ngati atipasa oyenera ifeyo chimene fuka ifeyo chowulusa chathu ku mtundu wa Malawi ndi chimene tawuzidwa ndengati sawa mwina ngosuntha pang'ono. China chimene mwina chakhala chikutsindikidwa mu zoyankhula za atsogoleri amene akhala kuti yankhula pa nkhani imeneyi akhala akutsindika ndithu kuti wani uthenga umene ukuperekedwa tionesetse tonse Amalawi ndi udindo osati atolankhani okha koma tionesetse kuti uthenga umene tikutenga kuugawa ndi okhawo umene uli olondola komanso pali nkhani ya udindo kuti ndithu tili ndi udindo onesetsa kuti zimene tikuyankhula zimene tikutumizirana udindo ndithu ukhalepo. Mwina ngati mtolankhani ndizofunika bwanji kuti pamenepa mwina tipatsindike kwambiri? Dzulo tinaona ndithu kalata kuchokera ku bungwe limeneli la makla makamaka kunena kuti sibwino kumafalisa mwachisanzo mauthenga omwe soyenera kunena kuti zimenezi pa malamulo zolosedwa. Tinamvapo ndithu amene paja Adatu Sulemani anapanga pa site malamulo amene alipo pakali pano kuti ngati dziko akuyesetsa ndithu kuti malamulo amene agwiritsidwe ntchito nthawi zina kupanga forward chinthu choti sichoyenera zinthu zimene zijaso ndi mlandu koma anthu ambiri mwina saziwa zimenezo anena kuti zofunika ndithu kupewa ndeno ndikofunika kwambiri kuti anthu tizifalisa uthenga oyenera tipewe zijamati fake news kapena uthenga osayenera. Tokoza kwambiri Malumbo iwe ndithu tikhale tikuyankhulana ndikuona ndithu kuti akuluakulu mkatimu ayamba kubwera kuti mwina zimene zakonzedwa kuti zichitike pano ziyambepo ndiye ndithu achachikulu khalani pamenepo kuonera kanema wa Zodiac kumvera wireless ya Zodiac komanso titsatira pa Facebook page pamene tikhale tikupatsani tsatane wa dongosolo limene boma laika kuti litsogolere mwambo okhudza kulowa m'manda kwa nzika za dziko lino wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulo Silima komanso ena amene ndithu akhala ndithu amene ndithu anafa pa ngozi imene ya ndege imene inachitika lolemba mu mzinda wa makamaka mboma limeneli la Mzimba makamaka mu nkhalango ya Chikangawa. Ndiye ndithu inu mukhale pamenepo kutitsatira kuti zinthuzi ziyende motani. Achikulu monga amene makambira ndi nzangauja boma kumbali yake lakhali kuyesesa ndithu kuti mwina libweretse information imene anthu angathe kuyembekezera uthenga umene anthu angathe kuyembekezera kuti awugwiritse ntchito makamaka pa nkhani yokhudza ngozi imene yatigwera ku dziko lino komanso kutitengera abale athu
ndithu tikuyembekezera ndithu kuti zambiri zikhale zikufotokozedwa ndithu kuchoka kwa akuluakulu amenewa. Ndingokambako ndithu kuti kupatula kuti mwina kupanga dongosolo loyika m'manda matupi a anthu amene amwalira pa ngozi imeneyi kapena afa pa ngozi imeneyi, kukhalenso kukuchitika zinthu zina zingapo. Tinamva ndithu mkulu wa asilikali mdziko lino amene ndi General Valentino Phiri akufotokoza ndithu kuti kumbali yawo akhale akuchita kafukufuku makamaka kufuna kuonesetsa kuti kodi kupeza chimene chinadzetsa ndithu ngozi imene kuti mwina zidakhala bwanji nanga ngozi imene zidachitika motani. Ndiye ndithu anena kuti pakhale pakuchitika kafukufuku, ndipo mukuyankhula kwawo ananena ndithu kuti zimenezi zichitike masiku 10 ndithu kuti afufuza bwinobwino, kenako akafufuza abweretse ndithu ripoti limene anthu azadziwitsidwe kuti nkhani inachitika motere ndipo zayenda motere. Ndiye mwina mkatikati mwa akuluakulu amene wakuti yankhula mwina ngati sipakhala pano kapena silikhala lero, mwina mtsogolo mwakhalabe akutidziwitsa kuti ndondomeko imeneyi mwina yakufufuzako iyende motere. Komanso tikudziwa ndithu kuti kumalo amene kunachitika ngozi imeneyi ndi malo onena kuti padakali malo angozi zina sadachosepo ngati ndegeyo, magawo ena adakali pomwepo. Ndiye ndithu zikhale tikuona ndithu kuti zimenezi zikuyenda motani. Akuluakulu amene akhale akutifotokozera ndili ndi achauwa mwina ndangotchula dzina lokhala loyamba koma mwina atatifotokozani dzina lonse. Ine ndi Alfred Chauwa. Chabwino, makhalanso nanu mutsatira mmene zikuyendera komanso ma updates amene ambali abo makhala akutifotokozera kumbali ya ngozi imene yatigwerayi. Ngati mmodzi mwa atolankhani amene mukuzitsatira zimenezi, china chimene chachikulu chimene mungachiyembekezere ndi chani? Zona ndi kunena kuti pali nkhani zambiri zimene zikutuluka kunjaku zimene zikubwera mwa tingatina kuti pa Chingerezi fake news. So tikuona ngati kuti mwambo umenewu ndi ofunika kwambiri chifukwa uthandize kwambiri kuchotsa nkhani zimene zimangobwera za fake news. Chabwino tathokoza. Amene ndi Alfred Chauwa, mmodzi mwa atolankhani amenenso alipo mpano, ndipo monga ndimakambira kuti akuluakulu aja abwera nduna yozofalitsa nkhani Moses Kunkuyu komanso ame komanda amene wandi ya Valentino Phiri. Tiye ndithu tiwatsatire. Ladies and gentlemen, and greetings to all our viewers wherever they are watching us from, and also those that are listening on the radio. As you are aware, we are still in the morning period, and we did promise that we'll be coming to give updates as and when required. So this briefing has been called again to update the nation on the arrangements that we are having in regards to the funeral of the Vice President, late Dr. Salos Klaus Chilima, but also the other Malawians that lost their lives. Allow me to update the nation as follows. We did indicate that in line with the requirements by the authorities, the security authorities, that whenever there is any death caused by under tragic circumstances like accidents, an autopsy follows. But there was also a call from some of the families of the bereaved that autopsies be called. The security institutions do that, but in granting the request from the families, government did promise to take care of the logistical arrangements, to pay for the pathologists, but gave the families the liberty to have pathologists of their choice. This was done. The families came up with names of their preferred pathologists. Those pathologists were engaged. 2 were from the Kamuzu College of Health Sciences, and 1 was from the University of North Carolina in Lilongwe. 1
Dr. Charles Zama was called by the Dzimbiri family. He joined today. So I'll confirm now that all the bodies, autopsy has been conducted on all the bodies, and these bodies have been taken from the mortuary for burial. 3 have been laid to rest today, and 4 will be laid to rest tomorrow. Among the 4 is that of late Patricia Shanil Dzimbiri, who will be laid to rest in Balaka. The 3 that will be laid to rest tomorrow are those that worked for the MDF, but those that worked for the Malai Police Service and 1 that was working for the Ministry of Health, those ones have been laid to rest today. His Excellency the President was there at the mortuary, as some of you did cover during the day. Let me announce also that a few minutes ago, the casket that was procured from South Africa to house the remains of our Vice President has landed at Kia. As I did say, I did inform the nation that the program starts tomorrow, with everything having been completed at the mortuary. Tomorrow, the body of the late Vice President will be collected from the mortuary at Goodwill. And there is now an addition to that the State President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, will lead that process. From the mortuary, he will lead the procession to the church in Area 18, where there will be a mass. And from there is a slight change, that looking at the venue at the Area 12 residence, a suggestion has been made that the body will lie instead at Parliament. From there on Sunday, His Excellency the President will again lead the nation, lead the procession of the that will be carrying the body to Bingu Stadium. We did announce that we were talking about Civil Stadium, but now there is a change. We have moved to Bingu Stadium. We're looking at the capacity of the stadium and other factors. We also did inform the nation yesterday that the Malawi Defense Force has put in place a board and given it the mandate to carry out an inquiry into what caused the crash in Chikangao. The commander of the Malawi Defense Force is right here to give an update on the same. So I will give the floor to the commander so that he does give that update. Then we will do the concluding remarks. But before he does that, allow me to do a brief summary of the same in Chichewa. Mongatakhala tikunenera kuti tikhalire kumabwera ndi kupereka mautenga kuti dziko likhalire likudziwitsidwa za mmene zikuyendera za mwambo onse operekeza amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima amene adalisiya pa ngozi ya ndege limodzi ndi Amalawi ena. Tifotokozere mtundu wa Amalawi kuti zonse zikuyenda monga malongosolo lake. Kumawa uno lero tinali kumochare kumene timakatenga matupi abale ena onse amene anatsala kumeneko, koma chisanachitike chimenechi tinafotokozera kuti ikachitika ngozi mwa mtundu umenewo pamakhala kafukufuku amene amachitika pa matupi amene tisiya mu ngozi imeneyi. Zimenezi anzathu azachitetezo amapanga mogwirizana ndi malamulo awo, komanso zimenezi abale amene atisiya amatha kukhala ndi mpata osankha kuti apangiridwe zimenezi. Kotero
abale akumabanja kumeneku anapempha nawonso kuti matupi abale awo aunikiridwe ndi achipatala. Zimenezi aboma tinavomera kuti kuperekedwa ndalama zolipira achipatalawo kuti agwire ntchito imeneyo, koma abalewo akumabanja asankhe okha madotolo amene akufuna agwire ntchito imeneyi. Ndi abalewo akumabanja anasankha madotolo awiri ochokera ku Kamuzu College of Health Sciences ndipo amodzi ochokera ku University of North Carolina. Ndipo tili ku Motere komweko lero akubanja la Chanel Dzimbiri anabweranso ndi Dr. Charles Zamalala kuti ndi amene anasankha kuti agwire ntchito imeneyi. Akuluakulu amenewa agwira ntchito imeneyo pa matupi onse, ndipo matupi onsewo atengedwa kupita m'maboma akwawo kuti akapatsidwe ulemu. Mwa matupi amene achoka kumeneku lero, atatu ayikidwa m'manda lero. Awa ndi amene amagwira ntchito ku polisi komanso mmodzi amene amagwira ntchito ku nduna wa zaumoyo. Anayi amene sanayikidwe m'manda ndi atatu mwa iwo amene amagwira ntchito ku Malawi Defense Force, ndipo amodzi ndi mayi wathu Mayi Patricia Chanel Dzimbiri amene ayikidwe m'manda ndi mwambonso wa asilikali mawa ku Balaka. Titengeze kunena kuti mwambo oyika m'manda a Vice President uchitika lolemba muchatanena kuntcheu, koma kuyambira mawa ndiye kuti tikatenga thupili ku Motere, kuchoka ku Motereko tipita ku area 18 kumene kukakhale mwambo wapemphero ku chalichi cha Katolika. Kuchokera kumeneko pali kusintha malomo kuti thupilo lipite ku nyumba kuja ku area 12 chifukwa choona mmene palili pa malo paja kuti mwenanso magalimoto akhoza kupezeka kumavuto otembenuka ndi kuchepa kwa kumalo. Taganiza kuti ulemu upitilirebe ndipo akakhale kuja ku parliament mukadachitiranso ndi mtsogoleri wina wakale. Mwambo onsewu a president akatsogolera, a president amene akatulutsa nawo galimoto yonyamula thupi la malemu Salos Chilima kuchokera ku Motere, ndipo a president akatsogolera mwambo umenewo mpaka kupita kuja ku area 18 kumene kukakhale mwambo wapemphero, akatsogolerabe mpaka kupita ku parliament kumene akasunga thupili. Ndipo la Mulungu a president atsogoleranso mwambo umenewo kupita ku Bingu Stadium kumene kukakhale mwambo. Ndoti pali kusintha kuwiri kwa kumene kukakhale thupi kuti anthu akhoza kupereka ulemu likachitikira ku parliament, komanso kumene kungakhale thupi kuti akachitira mwambo obwera aliyense zikachitikira ku Bingu Stadium. Tithokoze kumwamba kuti casket imene president ndakubanja analamula kuti igulidwe mwakufuna kwa onse kuchokera ku dziko la South Africa yafika mu dziko muno tsopano. Tipitiliza kulengeza zina, koma paja tinanena kuti a Malawi Defense Force mogwirizana ndi malamulo amakhazikitsa kafukufuku wawo pakachitika ngozi yotere anthu nkutaya moyo. Nde mukafukufuku amene analengeza dzulo kuti akuyamba kafukufuku ameneyo lero, kotero tiwapempha Malawi Defense Force kuti afotokozerepo kuti kodi kafukufuku ameneyo akuyenda kapena akumuyamba motani. Mongonjezera makonsolo onse makamaka city councils mu dziko lino ku Mzuzu, ku Lilongwe ndi ku Blantyre wakhazikitsidwa mabuku amene akhoza kumapita wa anthu kukapereka maulemu awo, kukasaina mabuku amenewa kupereka ulemu kwa Vice President wathu amene watisiya. MDF Commander ndikupatseni mpata amene kupeza kunja kuchita sumdima kuti mukhoza kupereka update ya ntchito imene mukugwira. Thank you very much, Honorable Minister. The Malawi Defense Force will ride on the protocols that were advanced by the Minister. And in this regard, in order to comprehensively address the issue of giving the nation updates in the case of the aircraft which crashed and led to the death of all who were on board the aircraft, I wish to start as follows. The first point
is for me to discuss uses of military aircraft in the Malawi Defense Force. Military aircraft in the Malawi Defense Force is used to transport troops or cargo to various places of interest. And also sometimes it's used to paradrop our troops in combat zones. Likewise, the aircraft is also availed to the government officials. And this is a point where I should be able to articulate or elaborate to the nation that the Vice President, in this case, made use of this privilege to use this aircraft. And for him to use this aircraft, his office made a request through the PS to use the aircraft to travel to Mzuzu in order for him to attend the burial of Mr. Kasambala, who was a former minister and his close friend. Secondly, for me is to discuss the aircraft history and its status. The aircraft was identified as Malawi Air Force T-03. The aircraft type was a Donia 228-202K. Its serial number was 8148. Its year of make was 30th June 1988. The hours that the aircraft was at on the day of this fated flight was 3,489 hours and 10 minutes. Last calendar inspections, that is 3 months calendar inspection, was carried out on 10th March 2024. Last engine inspection was done at 150 hours, where its oil filters were changed, and this was done in the month of February 2024. Next scheduled inspections, the aircraft was supposed to go or to undergo an annual inspection in July 2024. Whereby the flying nozzle of the engine were going to be changed after, that is after 400 hours, and also 100 hours inspection on propellers after 3,500 hours. Having talked about the aircraft history and its status, I transition to talk about the profile of the crew. The profiles of the crews were as follows. The aircraft was being piloted by Colonel Owen Lewis Sambalopa, Major Florence Selemani, and was being assisted technically by Major Wells J. Aidin. In the context of Colonel Sambalopa,
He was enlisted on 18th December 1992, was trained as a pilot in the Republic of South Africa by South African Air Force in commercial flying and instrument rating. Was also a type rating instructor for the Donia aircraft and had 2,367 flying hours of operating the Donia 228. He had a military flying license and a commercial flying license. In the context of Major Florence Seremani, she was enlisted on 29th November 1999. She was trained in South Africa in commercial flying and had 722 flying hours. She had a military flying license and a commercial flying license. In the case of the technician, Major Aidini was enlisted into the Malawi Defense Force on 12th April 2010. He had a diploma in aeronautical engineering obtained from the Air Force of Zimbabwe. What happened when the aircraft had lost contact? According to the records, the aircraft had lost contact at 10:10 in the morning. And the civil aviation stakeholders, and in this regard, the air traffic controllers and the Met people started to look for the aircraft. Initially, they were looking for a signal so that they could actually re-establish contact. When they realized that they were not getting the signal, they started contacting other areas where the aircraft could have maybe gone, or maybe where contact could also be established. And in this regard, these were towers in Karonga, towers in Rikoma, towers across the borders, that was in Mbeya in Tanzania, and towers in Zambia. The question that a lot of people are asking is, contact was lost at 10 minutes past 10 in the morning, and the search was triggered at around 4 o'clock. The issue is, you could not trigger a search when actually the aircraft was not declared to have missed. So it was in the hands of the technical experts to actually give a report. Throughout this 4-hour period, you notice there was communication that was being given out or disseminated to the relevant authorities. In this regard, to my office. Not me talking to the aircraft or the towers talking to me, but towers talking to towers, and towers relaying the information to appropriate offices, and finally the appropriate offices bringing the information to my office. After the information was given to say they could not actually get hold of the aircraft, the idea came to light that maybe the aircraft could have crash landed somewhere in the region where it was flying.
it must be reported that the weather on the day in Mzuzu, and specifically the whole of northern region, apart from Karonga and Rigoma, was very bad. It was foggy and visibility was almost zero. It was for this reason that the aircraft, when it had lost contact at 10:10, it had reported its location at a position which was 25 nautical miles northwest of the Mzuzu airport or airdrome. Geographically, this is a location which was basically in Usisia. Moving forward, I want to talk about practice in the military. When such incidents or tragedies occur, or anything tragic occurs in the military, we institute an investigation. This is according to the military law, which actually guides all the routines that actually obtain for the military to find direction in whatever goes amiss in its day-to-day routine activities. When these really happen, a board of inquiry is established in order to establish the cause. Likewise, when this aircraft was found to have crashed, then this mechanism was activated. In this regard, MDF instituted a board to investigate the circumstances that led to the crash and the death of all those who were on its board. It should also be noted that this is an internal or routine practice whereby members include experts within the MDF, but we usually invite an ex-official, and in this regard from the civil aviation authorities. The results of the investigations are actually disseminated to the authorities within the MDF. And the MDF, as an institution of the government, disseminates the same to the office of the President and Cabinet for them to also have an understanding and advice for further guidance or direction. Likewise, the MDF reports the same to the civil aviation authorities for them to institute their own investigation. The civil aviation authorities can conduct an investigation on their own or can call upon any outside investigation agency. It is not for me to actually determine or maybe direct the civil aviation authorities to conduct the investigation either within their establishment or to do it otherwise. These two parameters of investigation certainly will come out with results the results which we feel are going to be disseminated according to the decision of the government.
Finally, I want to finish with MDF's humble request. In this request, MDF is humbly requesting the nation to remain calm and await the outcome of the investigation, and further request the citizens to avoid negative conspiracy theories that may destabilize the country. I submit. Mwina kuti mwina anthu enanso amvetsetse bwinobwino ndilankhula mmene ndapangira mu Chingerezi, ndilankhulanso mu Chichewa kuti anthu amvetsetse bwinobwino mbali ya malongosoledwe a nkhani ya ngozi ya ndege imene anthu amene onse adakweramo anatisiya, komanso ndegeyo pamene inaoneka kuti inatheratu. Ndeizi kuti ndilongosole bwinobwino ndiyamba motere. Poyambirira ndilongosola kuti timagwiritsa ntchito bwanji ndege ku MDF. Ku MDF ndege zimagwira ntchito kunyamula anthu komanso kunyamula katundu. Ndikati anthu kwambiri timunena kuti asilikali kapena katundu wathu, komanso timagwiritsa ntchito kuchita drop kapena kutsitsa asilikali athu ku combat zone. Chimodzimodzinso popeza ndege ya MDF ndiyaboma, masevisi amenewa amathanso kuperekedwa kuboma. Ndiye nchosadabwitsa kuti VP akupeze kuti pa tsiku limeneli adakwera ndege yathu, koma ina zinatheka bwanji kuti iwo akwere ndege. Ndege imeneyi office yawo kudzera mwa PS yawo anaichita request MDF kuti ichite provide kapena ipereke ndege kuti a vice president adzagwiritse ntchito kupita ku Mzuzu kumene amapita kukakhala nawo pa mwambo wa Maliro okhudza Rafu Kasambala omwe anali anzawo a vice president komanso kumbuyoko anali minister. Ndilongosolepo zambiri ya ndege imene inachita ngozi. Mbiri ya ndege ili motere. Mtundu wa ndege ndi Donia 228-202K. Serial number yake ndi 8148. Chaka chimene ndege imeneyi inapangidwa ndi pa 30 June 1988. Hours amene ndege imeneyi inagwira ntchito pa tsiku limene inayamba ulendo ochoka ku Mzuzu kumabwera ku Lilongwe kuno, komanso ochoka ku Lilongwe kuno kumabwerera ku Mzuzu ndi 3,485 hours and 10 minutes. My inspection, last calendar inspection, amaichula kuti 3 months calendar inspection imeneyi inachitika pa 10th March 2024. Last engine inspection amapanga after 150 hours imene amasintha mafilter inachitika pa mwezi wa February 2024. Ndufuna ndilongosolepo kuti annual inspection ya ndege imeneyi inayenera kuchitika mwezi wa July 2024. Kawirikawiri ndi inspection imene imachitika ndege ikauluka 4
100 hours ndiponso pamene mapropela ake agwiritsidwa ntchito kwa nyengo yokwanira 3,500 hours. Kuchokapo ndilongosole mbiri ya anthu amene amayendetsa ndege imeneyi komanso amene amathandizira. Mu ndege imeneyi munali anthu atatu. Otsogolera anali a Colonel Owen Louis Sambalopa, amenewa analowa ntchito mchaka cha 1992. Maphunziro awo a ndege anakapangira ku South Africa, ndipo iwowa anali ndi ma hours amene anagwira ntchito pa ndege okwanira 2,367. Iwowa anali ndi commercial flying license komanso military flying license. Iwowanso amagwira ntchito ngati instructor wa mtundu wa ndege imene. A Major Florence Selemani, iwowa analowa ntchito pa 29 November 1999. Iwowanso maphunziro awo owulutsa ndege anapanga ku South Africa, ndipo pa nthawi imeneyi anali ndi ma hours okwanira 722 owulutsa ndege. Iwowa anali ndi commercial flying license komanso military flying license. Amene amathandizira ndinene kuti kapena technician wa ndegeyi, Major Idini, awa analowa ntchito mu April mchaka cha 2010. Iwowa maphunziro awo anali diploma in aeronautical engineering imene anayipeza kuchokera ku Air Force ya Zimbabwe. Nanga ndi chani chimene chinachitika kwa ndege imeneyi pamene signal yake simapezekanso? Ndege imeneyi signal yake inathawa pa nthawi ya 10 minutes past 10 mamawa. Pa nthawi imeneyi imachita report 25 nautical miles north east ya airport ya Kumzuzu. Tikaonetsetsa pa mapu malowa ndiye kuti ndegeyi inali ku Usisha. Chimachitika ndi chani? Pa nthawi imeneyi nkuti matawa onse amayesera kuti agwirane nawo anthuwa. Pa nthawi imeneyi sichikanachitika china chilichonse mpakana anthu amene amagwira ntchito ku industry kapena amene amakhudzana ndi zanyengo komanso amene amagwirizana ndi masigino a ndege amakambirana. Iwowa amayembekezeredwa kuti apereke uthenga kuti alephera. Mauthenga amenewa anapititsidwa ku airport ya ku Karonga, ku airport ya ku Likoma, komanso ma airport ena amene anali kunja kwa dziko lino, ku Tanzania, ku Mbeya, ndiponso ku Zambia, ku Lundas. Konseku zitaoneka kuti zalephereka nchifukwa ike pakuoneka kuti panatenga nyengo yokwana 4 hours. Anthu ambiri akhala kufunsa kuti chimachitika ndi chani. Ndikhulupirira kuti lero nkhani tapereka yankho kuti chimachitika ndicho kuti anthu amenewa amayesetsa kuti apeze signal ya ndegeyi, ndipo akapeza adziwe kuti chikuchitika ndi chani. Koma ataona kuti izi sizinagwire ntchito, iwowa ndimene anachita report kuti akuchita suspect kuti ndege ikhoza kuti mwina yachita crash land pena pake. Nchifukwa chake tinachita trigger search, titapereka uthenga kwa ma authorities.
kodi ku usilikali timapanga bwanji zinthu zikativuta kapena pakakhala chinthu china chilichonse chimene tikuona kuti nchodabwitsa. Ku usilikali pakachitika chinthu chotere timachita institute inquiry. Inquiry yathu timafuna tifufuze kuti chachitika ndi chani. Sichingakhale cha nzeru kunena kuti chinthu chachitika kwathu ku MDF ndiye tikafuse anthu mwina aku Admark kuti tifufuzireni, ndi kuti mwina mwake ife tikulephera kugwira ntchito yathu. Kwathu ku MDF kuli ma experts osiyanasiyana, nchifukwa chake zinthu zathu zambiri timapanga toka. Ndiye composition ya inquiry imeneyi amakhala ma experts akwathu, koma kuti tibweretsemo chikhulupiriro timatenganso anzathu aku civil aviation department. Ndiye munthu uyu amagwira ntchito limodzi ndi inquiry. Chimodzimodzi pa ndegeyi inquiry yathu muli ex official amene ali wa ku civil aviation department. Inquiry ina popeza kuti ndege zimayang'aniridwa ndi a civil aviation, chimodzimodzinso ife tachita request a civil aviation kuti nawonso achite conduct inquiry yawo. A civil aviation akamachita inquiry yawo amatha kupanga iwo mwayo okha, komanso nthawi zina amatha kupempha ma agency ena akunja kwa dziko kuti awathandize. Koma ine si ntchito yanga kuti ndinene kuti a civil aviation department apange bwanji. Iwo ali ndi ukadaulo woti apange kuti ntchito yawonso ioneke kuti yayenda bwino ndiponso ndiyokhulupirika. Zotsatira za ma inquiry amenewa adzapititsidwa ku boma. Aboma ali ndi discretion kuti achite disseminate information iyo kapena kuganizira mwina. Pomalizira ife ngati IMDF tikuona kuti tataya miyoyo ya anthu, komanso ndege imene ili asset imene imatithandiza pochita transport zinthu ndiponso ndi asilikali athu. Ife tufuna kuwapempha amalawi zinthu izi. Ndikufuna kuti anthu ambiri mitima ikhale pansi kuti atipase nthawi, komanso kuti pasakhale zinthu zina zongonenapo zopanda umboni kapena zopanda foundation zimene zingabweretse chisokonezo cha chitetezo mu dziko muno. Abale amalawi ndikuti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bwana Phiri chifukwa chobweramo ndi gawo limenelo. President a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera kummawa kuno lero anakumananso ndi akazembe amayiko osiyanasiyana amene akukhala mu dziko lino, amene akugwirira ntchito zawo mu dziko lino, amene anakawaona ndi kukawapepesa pa ngozi imeneyi. Mukuyankhula kwa president awafunsanso akazembe amenewa kuti popeza munatithandiza kutipatsa ndege zina zimene zinagwirira ntchito yothandizira kukasaka ndege imeneyi, komanso monga ku Zambia munatithandiza ndi ndege zina ma helicopters amene athandiza kukayendayenda kudera kumene komanso kunyamula abale athu. Maiko ali ndi ukadaulo osiyanasiyana pa ntchito imeneyi, ndi a president awapempha kuti chonde bwerani mutithandize. Mene afotokozera MDF commander kuti kafukufuku wawo pamakhalanso mbali ina yokuti amatha kubweretsamo ex official member, komanso aja a aviation akamapanga kafukufuku wawo aliso ndi mpata okuti akhoza kubweretsamo ena ochokera kunja kuti akakhalenso mmenemo kaya nkumakathandizira kapena nkumakaonerera mmene zikuyendera. Izo ndi mmeneso zachitikira kummawa kuno kuti kafukufuku wapa matupi a abale athu aja tinateronso kuti boma lipereka china chilichonse, koma kuti pakhale
kumasuka kapena kupanga zinthu moyera, abalewo asankhe kuti akufuna ndani akachite kafukufuku pa matupi amenewo. Tithokoze kuti abalewo anasankha madotolo amene amafuna kuti iwo akuwakhulupirira kuti kapangeni kafukufuku pa matupi abale athu. Tiyamikire kuti mukafuku uyuyonso pali kuthekera kokhalapo ena amene si IMDF, komanso ku aviation pali kuthekera kokhalapo ena amene si ku aviation iko, komanso a president apempha kale kuti enanso amayiko akunjawa atithandize pa njira imeneyi. Tipitirira kumapereka uthenga. Tili panopo kugwira ntchito imene si nthawi yabwino kwambiri kugwira ntchito iyi. Ndi nthawi imene ntchito iyi ikhoza kukhala yowawa kwambiri. Koma ena afe tinali ndi mwayi ogwira ntchito ndi Saulos Chilima. Ena afe tinali ndi mwayi omudziwa Dr. Saulos Klaus Chilima. Tinali ndi mwayi okhala naye pafupi ndi kudziwa chikondi chake pa dziko la Malawi, ndi kudziwa maganizo yake abwino okonda dziko la Malawi. Komanso tinali ndi mwayi ophunzirapo zinthu from him. And chifukwa cha chimene chocho alipo wina akulira kutcholo, alipo wina akulira kukalonga, wina akulira kuchitipa, wina akulira kumangochi kumchinji. Amene yoyo ife tima pano kuti timpatsebe uthenga. Tibwerabe pano kuti tiruze dziko la Malawi kuti amene akulira alire mwa mtundu wanji. Mwa icho mphepo iliyonse imene ingaombe tibwera tifotokozere mtundu wa Malawi kuti mwambo umenewo ukuyenda mwa mtundu wanji. Tibwereze kupempha kuti tiyeni tikhale mwabata. Mongokumbutsana mawa tikatenga thupi tipita ku area 18, President Lazarus Chakwera akatitsogolera konseko. Choka kumeneko tipita ku parliament kumene Malawi aliyense akhala ndi mpata umakapereka ulemu. La Mulungu President Chakwera atitsogolera kukatenga thupi kumeneko kupita kuja ku Bingu National Stadium. Ndipo choko kumeneko thupi lidzanyamuka kupita ku Nchewu mwambo wika ukachitika Mande ku Nsipe. Mawa Mai Shaniu Patricia Shaniu Dzimbiri ayikidwa m'manda ku Balaka. Abale athu asilikali a MDF aja atatu ayikidwa m'manda mawa. Ena ku Cholo, ena ku Zomba, ena ku Mangochi. Abale athu atatu aja apolisi awiri ndi wachipatala mmodzi ayikidwa m'manda lero. Ambuye akudalitseni komanso apitilize kutonthoza mabanja amene aferedwa. Mkutheka uli mwina kufotokozera kwathu pena sitinafotokoze china chimene mukhuperi nchofunikira kwambiri pa nkhani iyi. Ndikupemphani kuti ngati mungakhale ndi funso lofuna clarification imene mukudziwa kuti sinuyo chabe kwa mukuona ngati tayankhula chimene chikhala cha nzeru kuti Amalawi amve. Ngati chilipo choterocho funsani, koma ngati mukuona kuti Malawi sakulakalaka kumva zimenezozo musavutike nkufunsa. Ndikuona mikono hapa. Zikomo kwambiri. Ine ndi Kasim Aubi kuchoka ku Zodiac. Ndimafuna clarification kuchoka kwa General kuti mwakamba kuti kupanga determine kuti ndege mwina yasowa panatenga nthawi. Ndimafuna ndidziwe kuti pa nthawi imene mapanga approach kama stakeholders ena kuti nomwe apanga confirm kuti okay ngozi yachitika kapena ndege yasowa, munapanga consider kuti mu ndegemu munali mafuta oti mwina kapena atha kuchita cover nthawi yaitali bwanji mwina poyerekezano ndi nthawi imene search imayambika mokhazikika ngati 4 hours later. Mafuna nitadziwa penepo. Zikomo kwambiri. Funso langa lili kwa anduna dzange Alfred Chauwa. Kummawa kwa anduna kunali press conference ndi zathu a UTM
kumeneku anapempha kuti kumeneku ifeyo tikufuna kuti nduna ziwiri zisakhale pakatikati potsogolera mwambo ngati umenewu anatchulapo nduna ziwiri. Ndeni mafuna tive kumbali ya boma kuti kodi nkhani imeneyi kamwayilandira bwanji ndi opposition ya boma ndiyo tani, chifukwa anthu kunjaku akhala kufunsa kuti zimene zizisoma kwambiri. Kathy, you wanted to bari for remote this one? Okay, funso langa likupita kwa minister afotokoza amekomanda kuti report la kafukufuku amene akachitika lidzaperekedwa ku boma ndipo kudzakhale kufuna kwa boma kutulutsa zotsatira za kafukufuku amene kwa Malawi kapena ayi. Nthawi zambiri timaona kuti pamakhala mavuto pakakhala kuti pakufunika kuti report litulutsidwe kuchoka ku boma, report loti mwina akafukufuku achitika zotsatira zapititsidwa ku boma, koma zotsatira zimene zoti zituluke zafikira Malawi nthawi zambiri zimazakhala zovuta. Ndikungofuna ndidziwe kuti report limene likuboma mudzatulutsadi kuti Amalawi adziwe chomwe chidachitika, chifukwa mabungwe ambiri Amalawi ambiri kunjaku akufunitsitsa atadziwa kuti chidachitika nchiyani pa ngozi imeneyi. Yeah, General, you can go first. Ine ndi yankhafunso lokhudzana ndi fuel amene anali mu ndege. Fuel amene anali mu ndege imeneyi pamene imachoka ku Kamuzu International Airport kupita ku Mzuzu munali fuel okwana ma hours 4 hours fuel. Andi kuchoka kuno ku Lilongwe kupita ku Mzuzu ndege imeneyi imatenga pakati pa 45 minutes ngati mphepo ili bwino, kapena ngati kunja kuli bwino, kapena 1 hour maximum. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Panali mafunso awa ona kuti mawawo kunali zoyankhula zonna kuti nduna ziwiri zisakhale mu komiti mu, komanso ndikukumbukiranso panalinso nkhani ngati ya kuti mwinaso zina zochitika za mwambo umenewu tisinthe kokachitira mwambo. Komiti imene akhazikitsa president ndi komiti ya ma cabinet ministers, komanso ayikamo anthu ena amene anaona kuti akhoza kuthandizira bwino kugwira ntchito wa komiti imeneyi. Ndiye kuti mulachate mati ma technical people ochokera kuma ministries ndi ma departments komanso ma agencies osiyana. Komanso chapadera a president anati komiti imeneyi mukhalenso atsogoleri azipani. Ndiye mu komiti imeneyo muli secretary general wa Malawi Congress Party olemekezeka Aizen Wamkaka. Komiti imeneyo muli secretary general wa mlembi wamkulu wa chipani cha UTM olemekezeka Amayi Patricia Kaliati. Mu komiti imeneyo muli wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha PP olemekezeka Ephraim Chivunde. Amene wali mmenemo kuti zonse zimene zikuchitika pa komiti zokonzekera maliro awawo aliyense adzitokhala ndi maganizo. Ndiye mmene timakambirana mmene momo aliyense amene ali mmene mutikhupa tikhoza kukhala njira yabwino kuti mmene tikulira tili mwayi okhala mu komitimu, zimene tikhoza kukamba opereka maganizo mu komitimu kapena kuyimirira magulu ena a anthu mwina tikhoza makambira mu komiti momwemo. Nde nkhani ya nduna kuti zina zake zisakhalemo amene anakhazikitsa komiti nda president, koma pali mwayi okuti ena mwa amene anadandaulawo ali represented mu komitimu. Nde kuti mwina pempho limene lije ndi mapempho ena amene akhoza kukhala nawo president amamvetserera, mapempho onse amene akhoza kukhala nawo akhoza kubweretsa ku komiti kuchodzera kwa amene akukhala mu komiti momwemo. Mwachitsanzo pamene akambidwa nkhani yoti ayi tikufuna venue isakhale ku Civil, venue ikhale ku Bingu National Stadium. Ndi nkhani yokuti tayamba ikambirana mmama usiku wa dzulo lero mmama wawo ndioti abale onse aja tikuwane nawo ali pa komiti pomwepo. Chimene timembekezera nchokuti nkhani ngati imeneyi tikhoza kungowauza anthu kuti ayi izizi mwina musavutike kuziyankhula padera pa makamera chifukwa choti kuseri kuti kuzikambirana kale ifeyo ngati okuyimirirani komiti kukambirana kale zimene zizi. Nde mwina nkhani imeneyo ya okhala mu komitimo
tisayankhe peza komiti anakhazikitsa president komanso chamwayi ndi chakuti amene mwina apereka maganizo amenewa alipo mu komitimu ndiyo tikamakakumana kaya ndi madzulo ano tikafotokozera kuti kodi maganizo aja mmatititani so that tizikonze koma tikufunitsitsa kuti ntchito iyi iyende bwino kwambiri tipereke ulemu wonse kwa vice president athu. Nkhani ya kupanga release report anafotokoza akomanda a MDF kuti lamulo limene akhazikitsidwira ndilokuti chinthu chakuchitikirani ani yake mufufuze nokha kumapeza kuti inuyo ngati MDF muli pansi pa utsogoleri wina ndi amatenga ripoti chankukapereka ndi chichewa chakanena kuti zili pa discretion ya kumeneko kuti ripotiyo ayipange release. Koma mukaona a president omwe aja amene atadzalandire ripoti aitana kale anthu ena amene amakhala akukankha kuti patseni ripoti awauza iwowo kuti bwerani mukhale nawo ndi kutithandizira kusonyeza kuti uyu amene amanena kuti ripoti simukubweretsa ulendo uno akhala kuti iyeyo alikale mu ripoti alikale mu inquiry. Onsewo amene amatikankha kuti ayikanda amaiko akunja amabungwe a president awamasukira kuti nonsenu bwerani mukhale nawo mu ripotimu. Chitsanzo china chimene napereka chicha chakuyeza matupi aja kunena kuti atakhala kuti ayeza madotolo aboma tinakaniza kuti akuboma tsono tipatseni maripoti onanga dziko lione kapena ayi bwanji tipeza private aone nawo maripoti amenewo. Koma in this case taninaza kuti abale pezani nokha okuti adzayezewo apange zimenezo chimodzimodzinso apapa a private kapena anthu akunja amene angathandizire zopanga nawo inquiry imeneyi a president awamasukira kale bwerani kaya mupanga haya magulu kapena mutithandizira niyo ndi kuthekera kwanu bwerani. Chimene tikufuna ife Malawi adziwe kuti ngozi imeneyi yachitika mwa mtundu wanji. Tikuthokozeni chifukwa chodikirira nthawi tayamba mochedwera komanso kunjako chikangati kwada koma mawa tibwereso kanthawi kena kuti tipereke update imeneyi ndipo tichita zimenezi mnyananena tsiku lina lililonse nthawi ina iliyonse imene zingafunike tipange zimenezo kuti mpaka na mwambo onsewo uthe uyende mwadongosolo lake. Ambuye akudalitseni kwambiri komanso ndithokozeni nonse amene munachita chidwi kuti mumverere nawo nkhani yokhudza dziko lanu nkhale kuti ifamili yankhula odzera ku makamera uthengawo ngopitanso kwa inuyo koma ngati musali pa makanema ku nyumba ndoti mwayinso kuti mwamvetsedwa pompano lomwewo timapezeka pano mukamadutsa nthawi zina kuima nkupereka olonoti yofunsa mafunso ngati ma citizens nthawi ina iliyonse tili ma suggestions box pano mukhoza panga zimenezo. Ambuye akudalitseni. Ndithu nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu komanso mkulu wa asilikali ankhondo a dziko lino Malawi Defense Force General Valentino Phiri amachititsa ndithu msonkhano wa olemba nkhani kumene afotokoza makamaka zosiyanasiyana za mmene boma lakonzera kuti zinthu ziyendere mwachidule kwambiri. Anduna a zofalitsa nkhani ananena kuti thupi la malemu Dr. Saulos Chilima
mawa likatengedwa ku nyumba ya chisoni ndipo likasungidwa ku nyumba ya malamulo potengera kuti ku area 12 kumene amakhala mwina space ndiyo chepa. Komanso mwambo waukulu mwina otsanzikana ndi Dr. Chilima kuno ku Lilongwe ukachitikira ku Bingu Stadium la Mulungu. Ndiye ndithu ndi mmene afotokozera akuluakulu. Chachikulu khalani pamenepo kutsatira Zodiac imene ikhale ikukupatsirani monga mmene akhala ikukupatsirani zonse zimene zikuchitika pokhudza ngozi ya ndege imeneyi. Dzina langa ndine Kasim Aubi.